Ittataake jawdi makko. So wasiyanooki, o heɓii moyen, o hajjaali, o haamii ɗon haa o wi'aali kadi, awa si tawii dow mayde ƴettii lan e nder ɗoo, mi hajjaali, on itta e jawdi an ndin tawa fere goɗɗo ko hajjanoyammi. O wowlaano ɗon few, o waalike o maayi. No o gedi ton wo jawdi hen nde senden yandi ñaame, ko huɗaaɗo. Woɓɓe ko ɗum wi'i. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen karamokooɓe ɓen ko ɗum ɓe wi'i. Fus. Jawdi ndin jooni iwti e jeyal makko, wonti e jeyal ronooɓe ɓen, yo ɓe ƴettu ɓe ñaama. Ɓe hamdi mo, ɓe yetta Allah. Kanko e Allah, no ɓe wattondiri ton wo fii hajju ngu. Ko Allah rewnoyi mo, himo foddi e muɗum. Parce que kanko heɓi moyen sali. Kono Allah ka yurmeende ƴettugol kon, ngol, yurmegol mo, ngol kon ngol ɗoo, ko ngol ɗoo ɓuri moƴƴude si tawii wonii ronooɓe ɓen fof fotti e ɗum. Wa qad ajma'u, gomɗii ɓe fottanii, ala anna daynal aadamiyyi, wonde ñamaande neɗɗanke, yuqda, no yoɓee, min ra'si maalihi, e hoore capital jawdi mayɗo on. Fakada, ko non kadi ma shubbiha bihi, ko nanndintinnaa e ɗee ñamaale ɓiɓɓe Aadama. E fil qada'i, ka yoɓugol, wano wi'irɗen nii ko ka fodoore ɗoo. Wa fi hadithin akhar, ari hadis goɗɗo goo, wonde debbo on ɓay o ari, o ko lanndini Nelaaɗo, o wi'i, "Inna ukhti", anndi ɗoo ko wi'no, "Inna ummi", dow ga. "Inna ummi nazarat." Hadis goɗɗo ko wi'i, debbo goo ari, wi'i, "Inna ukhti nazarat an tahujja." Banndiraawo an debbo fodi no Alla wonde hajjoyay. Bi maanaa oo ɗoo ko hajjuɗo hajjul Islaam haa gayni. Fodi non kadi Alla wonde hajjoyay hajju wonngu goo. O maayi non tawi o timminaali fodoore nden. Banndiraawo makko wurɗo luttuɗo on ari lanndii Nelaaɗo, ene yo mi hajjan mo. Nelaaɗo maaki, hii, hajjan mo. Ɓay si tawii ko ñamaande o ñawluno neɗɗo, a yoɓayno ñamaande nden. Hajjan mo ko Alla ɓuri hanndude e yoɓiteede. Ani, no waawi hara ko haadisa gooto, ko huunde wootere wannde, filli ɓen, oɗa wi'a ko yumma mum, oɗa wi'a ko, o wi'i ko banndiraawo makko. No waawi wonde hara ko piiji ɗiɗi waɗi, sertuɗi kadi. Ko ɗum ɓura tanƴineede. Ko goɗɗo goo ko ari lanndike fii yumma mum. Goɗɗo goo kadi ari lanndike fii banndiraawo mum. Ko ɗum ɓura tanƴineede. Wa fii Sunani Daaraqutni, ari e nde deftere Sunan Daaraqutni, o wi'i, goɗɗo ari wi'i, "Inna abii maata wa alayhi hajjatul islaami." Goɗɗo ari inni, "Nelaaɗo, ben am maayi, tawi no fawii mo hajjul islaamu ngun, ani hajju farilla ngun, o hajjoyaali, tawi mo jogii moyen." Wa zaahiruhu, ko feeñi e ɗun ɗoo kon, annahu laa farqa, wo ko haani anndugol kon haray serta, baynal waajibi bi asli shar'i, hakkunde ko waɗɗori ka lasli shari'a, hara ko shari'a on waɗɗinnoo ɗun, wal waajibi bi iijaabihi ala nafsihi, e ko waɗɗi hara ko neɗɗo on waɗɗini ɗun hoore mun, waɗɗanooki ɗun, kono ko neɗɗo fodi fawi ɗun hoore mun. Sawa'an awsa bihi am la, foti o wasiike yo ɗun yoɓe, yo ɗun waɗe, maa hara o wasiyaaki. Ko honɗun woni alwaajib bi asli shar'i wal waajib bi iijaabihi ala nafsihi? Ɗon anndi shari'a on no woodi ko farli goɗɗo. Wonaa an a jomaa junngo, a jomaa koyngal. Juulugol ɗi waqtuuji jowi, wonande hellifaaɗo. Wonaa neɗɗo on inni, "Awa Alla, mi annike mi juulante ɗi waqtuuji jowi ñande woo ñande." Ka, ɗon non, huwal waajibu bi asli shar'i. Ko non kadi hajjugol, ko non hoorugol suumayee, ko non ittugol zakka. Ko ɗun wi'etee alwaajibu bi asli shar'i, ko shari'a on waɗɗini. No ton alwaajibu bi iijaabihi ala nafsihi, aw bi iijaabil mar'i ala nafsihi. No ton ko waɗɗi, kono ko honɗun waɗɗori, ko an fawi ɗun hoore maa, hari fawaaki ma few. Sa inni jooni, Alla, mi annike mi hoorante balɗe tati, ɗun le ko janngo e faɗɗi janngo e faɗɗiti janngo. Hari ɗun no fawi ma? Fawaaki ma, kono jooni fawike ma. Hombo faw ma? An fawi hoore ma. Ani bi iijaabihi ala nafsihi. Kan on tigi fawni ɗun hoore mum. O wi'i ɗoo serta. Ɓay ɓeeɗa ko wi'i, yumma an fodiino Alla o hajjoyay. Oo ɗoo ko ari wi'i, ben an maayi hari hajjul islaamu no farlii mo. Hajjul islaamu on, Ko Alla farli ɗum ɗon, ko ɗum ko sharia on farli, ko al wajib bi asli shar'i. E fodoore nden to, ko al wajib bi ijabi al mar'i ala nafsihi. O wi'i ko wo ɗum ɗon serta. Ɓay tun Nelaaɗo wi'i ɗum ɗaa yo hunne, o wi'i ɗum ɗaa yo hunne, holli wonde ɗin ɗon ɗiɗi non ko on tigi ko fawi e makko wo, woni fawi e makko, woni ko on tigi fawi e hoore mum. So o maayi tawi o humnaali, haray ko yo siɓɓe makko ɓen ittu ka jawdi makko, timminana mo. Wal hajju anil ghayri yaqa'u anil mahjuji anhu ka annahu fa'alahu bi nafsihi. O wi'i, hajju, o wi'i hajju, hajjanaaɗo, e mo hajjanii goɗɗo, o wi'i hajju ngun yananay hajjanaaɗo on, yani wonanay mo wasi ko kanko waɗani hoore makko. Wa'anay mo wasi ko kanko waɗani hoore makko. Yani ka annahu fa'alahu bi nafsi, a sikkay ko kanko yahi waɗani hoore makko hajju ngun. Yani si tawi wonno on tigi no wuuri, hara kono ko nayewu ngun haɗi o yaha o waɗana hoore makko, maa ko nawnaare nde taƴina ka sellay, haɗi o waɗana hoore makko, o immini goɗɗo yo yahu waɗana mo, on waɗanii mo, wa'ay wasi ko kanko waɗani hoore makko, baraaji ko heɓoto wonande waɗanɗo hoore mum hajju, oɗa kadi lontinɗo ko non heɓirta. Ko ɗum o faalaa en wiide ɗo. Maa hara ko maynooɗo hajjaali, goɗɗo goo wurɗo hajjanii mo, woni ko ɓiɗɗo makko, woni ko goɗɗo goo. Wa yakunu al-fa'ilu bi manzilati al-wakili, waɗuɗo hajju ngun on haray ko e cipporde lontiiɗo o woni. E halfinaaɗo. Wan na'ibu yanwi al-ihrama anhu, lontiiɗo goɗɗo fii hajjangol mo, o anniyanto mo, o anniyanto mo o lontii on. Wa yulabbi anhu, o nooto lonto makko kadi. Nde mo fiɓa anniya on, ko fiɓata anniye, o fiɓi anniya hajjangol kaariijo. Nde mo nooto, o anniyoto ko o nootoo kon kadi ko kaari, ko ine labbayka Allahumma an fulaan. Alla, mi nootike ma fii kaariijo. Wa yakfi an yanwiya nusuka anhu, no yona non nde o anniyotoo fii hajju ngun fop. Mo woni anniyanaade on, mo woni hajjande on, nde wootere tun. Ko ɗum waɗi wi'uɗen jooni, wonaa si o anniyike ɗum ka harmintee ɗon, wonde ko kaari o woni hajjande. Ko woni waɗde ka hajju kon fow ko fii on ɗon. Taw o fillitoyo hannde kadi, so aroyi wanngagol, taw o wi'i jooni mi anniyike wanngagol fii kaari. Yo anniyu tun jooni mi anniyike wanngagol. Anndanoma ko fii kaari, ɓay o wi'ino ko watta ka hajju kon fow ko fii on ɗon. Ko non so yahay Safa e Marwa. Ko non so bugoto jamaraaje ɗen, maa so daroto Arafa maa ɗum. Ko ɗum o faalaa e wi'ude ɗum. Walaw lam yusammihi fi lafzi, hay si o wowlaali innde oya nden e konngol, o innaali kaariijo. O fiɓa tun ka ɓernde, wonde ko o yamirɗo mo yo hajju, yo hajjan mo, ko o woni e waɗande hajju ngun fow. Hay si o jammitaali innde nden. Wa in jahila ismahu aw nasabahu labba amman sallama ilayhi almala liyahujja anhu bihi. Si on tigi o anndaali innde mo woni hajjande on, ma asko makko, kaari mo kaari. O majji, imma o anndino, o yejjiti, ma o wowlanaaka few. O jonnaama mbuuɗi, o nana goɗɗo no jonni mi ɗo mbuuɗi fii hajjanteeɗo, fii ben makko en. Min non mi anndaa innde ben makko goy. Gasi. Ma o yeetoo mo kono o yejjita few, winda ɗon e kaydi, o fokkita tun acca kun ɗon. E, hewta ka miigal, ko honno de ɓe wiyetee? Ko Ceerno Mammadu Samba, ka ko honno de? Yejjiti. O wi, yo o nooto, o inna awa o mo oo ɗoo jonnimmi jawdi yo mi hajjan ɗum, awa ko o mi anniyani hajju. Alla kanko o yejjitaa, kanko mo anndi ko hombo. Ka? O hajjana mo. Wa yustahabbu lil muslimi an yahujja an abawayhi. No yiɗanaa julɗo nde o hajjanta mawɓe makko ɓen, in kaana mayyitayni, si tawii ɓe wonii ɓe faati, ko ɓe ɗiɗo non ko ɓe faatike, aw hayyayni, maa hara ko ɓe wuuruɓe, aajizayni, kono ko ɓe ronkuɓe anil hajji gaa e hajjugol. Ko wurɓe kono ɓe waawataa hajjude sabu nayewu, maa sabu nawnaare nde tanƴinaaka ndikkay. Himo mari feere yahugol hajjoya, yo yahu o hajjana ɓe. Ko non si ɓe faatinoke. Wa yuqaddimu ummahu, kono ko yo attan yumma makko taw. Si a hajjinoyde hakkunde yumma e ben ma, tawi ko beru gooto marɗaa, feere muuɗum, ko yumma ma attotta. Kono hee, mo waɗi ɗum, heɓataa ko yalta Fuuta Jaloo. Wuren gasa ko yumma makko jaɓataa. A wonay ɗum, neene, miɗo faalaa on hajjinoyde. O, ben ma taw. O, ko onon seeɗa kono, o, mi lanndaaki ma. A faalaa men hajjinoyde, ko ben ma taw attotta. Si tawii le yummiraawo on wakkilike ɗon, inni awa, ɗo ɓiɗɗo men on, o wi'i o hikka o hajjinoyay lan. E? O accan mi ɗon o hajjinoyay. Miɗo anndunoo ɗum. Kono gasi. Embale, mi yangike fii makko. Embale, ko mi woni ben makko. O anndaa, kono ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Li annaha ahaqqu bil birri, sabu ko neene on ɓuri handude e moƴƴereeji ɓiɗɗo on taho. Ɗan maa kono ummuka, summa ummuka, summa ummuka, summa abuka. Ko neene taho, neene taho, neene jaara, non si wona baaba am boora. Naam, haray ko ɗum ɗo, neɗɗo on fof, en fof wakkiloɗen dankagol mawɓe ɓen, ka ɓe maayi ɗon, no waɗɗii wano dankagol ɓe fayda ka ɓe wuuri ɗon. Ko ɓe dankorte ka ɓe faati ɗon, ko waɗangol ɓe moƴƴereeji nelda ɓe. Nde wonno Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, si neɗɗo maayi, haray moƴƴereeji taƴike, alaa ka iwrana mo sina nokkeeli tati. No jeyaa e ɗin nokkuuji tati ka moƴƴereeji iwranta mo, aw waladun saalihun yad'u lahu. Maa hara ko ɓiɗɗo moƴƴo o acci ko du'anoo mo. Ko ɗum waɗi ɓe Arabuɓe kamɓe, hiɓe ɓuri en nokkeeli buy, kono no woodi ka ɓe ɓurdi en, ko tawata ɗon on enen en fuɗɗaaki goy fayda. Kamɓe no fanɗi heɓoowo moyen, tawata mawɓe makko ɓen faatike, o ronka waɗande ɓe waqfu. No fanɗi. Wallahi, o yi'ay wano Makka maa Madina. Étage ji. 15 étage. 17. Tawa ko fanɗi o suudu ndun ndu ƴettay yimɓe 300, 400 hajjooɓe, loojooɓe ton. Tawa appartement ji ngo 30 no ton. Tawa no windi ɗon, sa ndaari bindi so waqf al fulan li waliday. Ko ɓeynguure kaariire waɗi nduu ɗoo suudu sadaka fii Alla, fii mawɓe maɓɓe ɓen, ɗum maɓɓe ɓen maɓɓe. Tawa ɗum plafond toujours kun no windi ɗon. Jooni non ɗum ɗon suudu, ko yimɓe loosi ton. E si hajju ari, ɓe yaltay, hajjooɓe ɓen loosa, ɓay ɗum ɗon ƴettay, heɓay mbuuɗi buy. Ɗin ɗon mbuuɗi no waawi suudu ndu naada e nder hajju wootu, ndu naada ɗon wano 200 000 dollars e nder hajju, période hajju on. Tawa ko ɗum ndu luwira. Si feƴƴi ɗon no jooni, ɓen kadi loosuɓe ton, ɓe arta e nder lebbi 11 ko ɓe wonta ɗon kon, tawa ɓe yoɓay ko fanɗi o, ko fanɗi ndu fow mayru, tawa ɓe yoɓay wano 80 000 dollars, masala. Enen jooni ndu naadi 280 000 ma 300 000 dollars. Honto ɗi watte? Hara no desina kadi watte. Fecca, goɗɗum goo ko mahirtee ɗum juulirɗe, goɗɗum goo ko miskinɓe jonnetee, goɗɗum goo ko alyatimaaɓe, goɗɗum goo ko karamokooɓe noddanooɓe Alla, goɗɗum goo ko kolooji asetee, goɗɗum goo ko nii e nii, hara fof no sennditaa. No fanɗi e maɓɓe heɓoo moyen mo waɗanta mawɓe muɗum juulirde, ma asana ɓe koloyru, ma darna lekkol, ma waɗa duɗal, ma darna suudu looseteendu, hara ko waqfu fii Alla. Enen hannde ko hombo waɗi ɗum? Ɗuuɗa, min nata alaa, kono gasa ko ari ɗum alaali ka haqqille men, hari ka abajada men ɗum alaa. Kono ɓay naati ka abajada, en heɓay waɗuɓe. Fiilan, ko ɗum woni kamɓe, ɗum woni moƴƴagol e mawɓe muɗum, ɓaawo faatagol ɓe. Sa darni jooni juulirde, anni ke ɗiɗo baraji, fof kala ko heɓi ɗo, ko yumma an e ben an faati ɓe, kamɓe jeyi. Ha, en mbaa neldiɓe ko ɗum ɗi. Nden juulirde ɗon ɗo yo batte mayre lannu few. Ay fanninno juulere ɗon, baraaji ɗin no yaade. A asi koloyru, a wi kala ndiyan ƴoogaɗan ɗo, ma waɗi forage, kala ndiyan ko, kala yarɗo ɗo, baraaji ko heɓi ɗon kon ko neene an e ben an. Moodi hara gollanii ɓe ɓaawo maɓɓe. Hein? Ɗon no ɓuri wiigol, Honno wiyetee terɗe nde sukaaɓe ɗo, konnguɗi maɓɓe goo. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu faamin en diina men kan faamaama yo selluɗo, yo arsuɗo en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, yo jaɓan en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Haray ko lanndal, on talantonaaɓe yaasi ɓen, ɓe yaafoto yande, ɓe mari ɗo lanndal hay ngal wonani ko important. En accata ɓe yaasi ɓen tawa. Awa. Awa. Ni lannda no woodi, lannda goɗɗo no woodi ɗo ni ɗo, goɗɗo Luanda. Ko hari mo gollude e société ma e service, tawata ko yimɓe tato hawti, jogii action mo hawti. E nder ko gollata kon, o ƴetti mbuuɗu, o ƴetti mbuuɗu e ko gollata kon, sabu ñamaande o huntiri haaju makko. Konti woyi. Kanko de ko ɗum woni. Kono jooni ɗum wiyami gooto e actionnaire ɓe ɓen feƴƴini. Famille on ɗo ɗon, ɓiɓɓe makko ɓen no ɗon. Jooni noon nde kadi no maapini mo ko honno o yoɓirta ñamaande. Ko honno procédure on mo o ƴettata o yoɓira ñamaande. Hara o sorto e problème mo woni. Goɗɗo lanndiiɗo wonɗo Luanda, o inni hari mo golla e société, yimɓe tato kafi on société, woni actionnaire ɓe ɓen. Jooni noon mo gollude e on société, o ƴetti noon mbuuɗi konti fayda nguyka e nder gollidal maɓɓe ngal, ɓeya annda. O ƴetti ɗin mbuuɗi e nder mbuuɗi société on, o gollitiri e hoore ɓeya annda. Jooni non, goɗɗo e ɓen tato jeyɓe société on ɓen maayi. Jooni non o faalaama yoɓude nde kan nguyka ɗon maa nde ndin jawdi ɗon ndi o ƴettunoo e hoore ɓe annda. Ko honno o gerdata haa o yoɓa ñamaande nden, o sortoyo on non problème? No o gerdata? Wuuruɓe ɓen, yo o naɓu o jonna ɓe mbuuɗi ɗin. So tawi so qirritike adday problème, yo ndaaru no ɓe hendora ɗi laawol wo laawol. Hara problème ƴaŋaali mo, kono ɓe hendoo ɗi. Kamɓe ɗiɗo wuurɓe ɓen. Mayɗo on, si tawii mo anndi gasay ɓe ronde mo ɓen, yo naɓu mbuuɗi ɗin o jonna ɓen, o inna ko mbuuɗi ben mon nii, hay so wowlanaa mi wujjunooɓe maa ɗuma. En tout cas, ko miɗo ñaawlinoo ben mooɗon heyno, awa ɓe faatinoke, jooni haray ɗum ɗoo ko mbuuɗi maɓɓe. Jooni haray mi jonnii on lonto ko mi yoɓaynooɓe kon. Ɗon haray o waynondiri e nambara on e albala on. Kono yimɓe yo rento ƴettugol mbuuɗi yimɓe, haqqeeji yimɓe ɓen. Wallahi yimɓe rentaaki fii haqqeeji yimɓe ɓen. On yi'ay goɗɗo ƴetta mbuuɗi goɗɗo, ɓe haalda date, on date hewta, on tigi tawa a sikkay na mbuuɗi goɗɗo jogii. O ronka hay si o, jooni no waawi o ronka heɓude. Kono o yaha o wolna mo, inna en haalduno ko hannde mi artita mbuuɗi ɗin. Kono wallahi haa jooni alhaali warri ni, warri ni. O sifano mo haa laaɓa pos, o toro mo yo yaafo mo kadi, yo ɓeydan mo kadi délai. Kono yimɓe ɓen hulata haqqeeji, ani ko maaƴugol ngol yimɓe ɓen no itti ɗum e haqqille mum. Wallahu musta'an. Haray ko lanndal, kono ko ɓe artori lanndaade taw ɓe tori ko mawɓe goo, ɓiɗɗo mum debbo mo jommbaaka taw buumi e Fuuta on. Mawɓe raɗi mo, ɓe wi'i naa ɓe d'accord few. Jooni non wonɗo gaa on, jaaja debbo, jiwo buumiiɗo on, o maraa moyen, on kadi no buumi, o maraa moyen addugol gaa ɓe jiwo on. Jooni non jiwo on no waalde e cuwoy ton sera, mo maafi fii ɗum ta bandara gresa mo ɗon. Bon, haray wo mo tori on taw yo darano mo haa ndaare, si tawi heɓoto neɗɗo faalaaɗo jiwo buumiiɗo. Ko wona sabu haa o jomba mo. Jooni non mawɓe goo ari tawi nden yewtere. Ɓe wi'i kamɓe haray ɓe lanndii on, ɓe wi'i yo yañu kadi lanndal ngal, hay so tawi ko ngal ɗon tun hawruɗen hannde. Ɓe wi'i ko waɗi ka leyɗe ɗe annduɗen jooma dooleeje tawɗe no aji diina kan à 200%. Si debbo buumike ton o alaa problème fus. Kono wano Lagine ɗoo, debbo o buumoto ɗoo heɓa problème, won ko ɓuri ɓe non maapinde ngalɗina ko ko wi'aa kadi ka yiiraaɓe diina ɓen, ko ton debbo so buumike o heɓata problème. O piyee, ma o addane innde bonɗe, o raɗee, ma o jokkere ɗan yo waɗe, sabu himo buumi. Jooni non no woodi ɗoo buy hara ɓiɓɓe mum tigi tigi on, hino gonti ɗoo fof anndiri non hannde. Ɓe wi'i ɗum ɗon haray no ngalɗini ɗi. Ɓe tori jooni yo waɗan ɓe o détail. Jooni baabaajo on, himo mari priorité wi'ugol ɓaa ko ɓiɗɗo makko o buumotaako few few, ɓaa ko kanko jogii sarti makko, alhaali dépense ko wayi wano o ɗum. Kaa gorko on kadi mo waawi ɓaa o jomboyi debbo on, o addii mo. Ko si mo faalaa o buumo, so faalaaka ɗum ɗon eɓɓataake. Jooni haray ɓe faala yo waɗan ɓe o détail ɗoo. Tawɗo ɗum ɗon o waɗi ɗum ɗon o teyi pas, haray mo luttiri diina, kaa o alaa ka diina. Kaa si tawi ko mo anndaa o, kono ɗum heɓi duuɓi 10 fii o jilbaabu anndaama ɗo jooni fayda ɗo, wi'ataake ɗo haray fow fow no anndi, kono ɗo no anndaa jilbaabu on ɗon ko sunna, ko farilla e sunna hiɓɓondiri ɗon. Ɓe makki o waɗan ɓe on détail ɗo yandi, ɗum ɗon no maafini ɓe moƴƴa. Ka tawi ɗon debbo on buumi ɗon woni problème o, wi'aaɓe ka yiiraaɓe diina ɓen ɗon. Ka heeferaaɓe ɓen ɗon debbo buumoto alaa problème hay fus. Ko on détail ɓe faalaa yo waɗan ɓe yanda. Ngal lanndal ɗoo, no ɓe maakiri non, haray ko jiwo e nder fuutaari men ndin, o buumi, mawɓe makko ɓen, tawi ɗum hawranaali ɗum, ɓe inni ko bee o buumitoo. Ɓe yaltini mo ka galle. Jooni himo woni weeya weeya, himo yaha waalira ka o heɓiri ka o waalira woo. Jooni non himo on debbo, on jiwo buumiiɗo ɗon, o jombaaka tawa. Himo jogii jaajiraawo wonɗo Konaakiri gaa buumiiɗo kadi, kono on jaajiraawo makko alaa moyen no addira mo gaa, ɓe wonda gaa. Jooni non jiwo on no woni ɗon weeya weeya, o suusta yaade ka mawɓe makko ɓen, ɓen kamɓe yaltinii mo few, ɓe raɗike mo sabu ko o buumii kon. Haray ko honɗun woni ñaawoore ɓen mawɓe ɗon waɗuɓe sifa ɗun? E woɓɓe goo kadi ɓe tawata no salaade ɓeyngu mun buumo, inna ɓe, si a buumike, mi accitete. Suɓo hakkunde dewgal ngal e ara a buumaaki, e a buumagol acciteɗaa, dewgal maa ngal bona. Haray ko honɗun ɓen waɗooɓe ɗun? E kadi ɓe wi'i wo ko ɓuri ɗuuɗude kon e wonɓe e salaade ɓiɓɓe mun buumoo ɓen, ko yimɓe ɓe tawata ko e yimɓe cuuɗi ganndal, anndiraaɓe diina. E si ndaaraama tawete nokkeeli goo, hay ka leyɗe heeferɓe, taway debbo no waawi buumaade, o yalta hara goɗɗo waɗaali mo hay huunde, wi'aali mo hay huunde, waɗaali mo. Amerik e hoore muuɗum, debbo buumoto yalta New York jinda, hay gooto wi'ataa mo hay fus. Ko honɗun hara woni ñaawoore ɓen wonɓe e salaade ɓiɓɓe muuɗum buumo, ɓay ko kamɓe jibini ɓe, kamɓe woni ɓe dépensude, maa ɗun saloto ɓeyngu muuɗum buumo? Haray ko honɗun hakkunde maɓɓe e Alla? Honno woniri e ka diina? Ko ɗun ɗoo woni lanndal ngal. Hanki takko futuro, goɗɗo jiwo noddii lan, lanndii mi lanndal ɓattiingal ngal ɗoo. O inni o buumike kanko e jaaja makko. Hiɓe ka galle ben maɓɓe. Ben maɓɓe wi'i ɓe itta ɗun ɗon fow, si wonaa ɗun ben maɓɓe waray ɓe. Ɓe wi'i non jooni kamɓe, wonaa yo ɓe ittu ko ɓe buumi kon tun. Ko yo ɓe waɗu, ɓe waɗa wudere e dolokun, no luttuɓe waɗirta non. Wonaa yo ɓe hay taaro ɓe, naa ɓe taaro. Naa wi'ugol jooni ko buumutugol yeeso ngol tun, awa accida ɓe ɗon e doloke juutuɗo e surragol. Ko yo ɓe ɓorto, ɓe wa'a no rewɓe luttuɓe ɓen, wonɓe avariya ɓen no ɓe wa'i non. Si naa ɗun ɓe waray ɓe. Wallahi, jiwo on ko ɗun o noddi bonande. O inni o ko honno watta? Est-ce que ɓe dogay ɓe ɗaɓɓa ka ɓe hammi? Ɗun hanki mi lanndaa takko futuro. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wonu ballo meɗen. Yo Allah waɗu en julɓe, hara ko en julɓe tigi tigi, waɗooɓe ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon. Ngol buumagol, hannde yimɓe ɓen sali, ɓen ɓe sali tun, kono hiɓe anndi ɗun ɗoo ko ka Lislaamu jeyaa. Hiɓe anndi ɗun ko ka Lislaamu jeyaa. Ko waɗi hannde aduna on yiitidi wano Makka, no hiɓe yi'ude yahuɓe ɓen e ndaarooɓe teleeji ɓen, ɓe reeni sonnaaɓe wonɓe ton ɓen ko sonnaaɓe buumiiɓe. Hiɗen anndi no wa'i woo, no wa'i. No Pullo Fuuta ko wi'ata kon, ko ka hoore nden fusi ɗon, ko ɗon ngaandi ndin ɗaɓɓirtee. Ka Nelaaɗo o jibinaa, o ne'aa, o njanɗi, e ka o feri, o wonoyi haa o faati. Ko pellet, haray ɓen ɗon lanngaaji ɗin wonɗi ɗon, faamugol diina kan no ɓuri ko tawata ko ilu yahoyi tawoyi woɓɓe goo. En anndi caangol kan ngol tubbi ɗon, laaɓugol ngol ɗon, e si ngol ilii ngol yahii nokku goo, tawi wonaa gootum. So ndaari ɗi albala'uuji jokkuɗi en, kala musiiba arɗo woo hewtay en enen. E ndee ɓitteende nde jogiɗen, e waaweede, e añeede, e sonjeede, e ittineede, fow hawtita aña. Tawa ka itti, tuggindira kufunaaji fii ittingol woo hara ko enen. E sonjaaji goɗɗi goo, ɗum naani tun arde. No woodi sabu mum. Sabu mum on no tawaa buy e meɗen no dartii diina selluka kan. No wi'i ka wonataa few. No wuuree, no maayee. Si Alla yamiri goɗɗum e Alqur'aana, a wi'i ɗum waɗataa, waɗataa ka maa, waɗataa kadi nokku goo. No ka Alqur'aana men non. Pellet, ina anndi no ka Suuratu Nuur, no ka Suuratu Ahzaab. Dartoɗaa ko Alla yamiri yo waɗu, innanaa yo waɗe few. Sa habbike moƴƴere, si Alla addanii ma, haray o juhire. Kono sa heɓi albalaawu e musiiba, haray ko ɗum fodduɗaa e muɗum. Hannde non ɗum no woodi. E leƴƴi luttuɗi ɗin, ɗon problème alaa ton. Rewɓe buumiiɓe no woodi, ɓe buumaaki no woodi. Goɗɗo buumataa ko sonje fii muɗum, anantaa ɗon no sonja e fii leƴƴi luttuɗi, ɓe alaa on problème. Fii honɗum enen ka kamen tun? Honɗum waɗi ɗum? Ko goonga, sukaaɓe ɓen, woɓɓe e maɓɓe no woodi uuyuɓe, no woodi hawjuɓe, haɓɓitiiɓe changement on waɗay ɗon e ɗon. Ɗum ko ella. Kono ella ɓurɗo mawnude on ko e mawɓe ɓen o woni. Ko metti wowlude mi wowlata, kono bee goonga kan ka wowlee. Si tawii goonga kan wowlaaka, fenaande luttay. Mawɓe no haɓɓitii ko yen luttu ka wonnoɗen ɗon. Ka wonnoɗen ɗon ado duuɓi 100, ado duuɓi 200, haa jooni ko yen won ɗon, wonaa yen sottu ɗon. Aduna on non jaɓataa daragol nokku ngootu. Faljere hiɓe faljunoo, yen jogii talla lakke nden haa jooni. Sabu no gasa, si ndaaraama fewndo on tumaati innete naa faljere. Kono ko woniri faljere ko ɓe ndaaraali kamɓe yeeso, ɓe ndaara tun fewndo ɗon on, ɓe taƴi. Ɓe harmini janngugol français. Ɓe harmini naatugol ka police, e ka gendarmerie, e ka l'armée, e ka douane. Ko fof ɓe inni ko annasaara, ko keeferaagal, ko ɗum ɗo moƴƴaa, wattaake few. Ɓe ndaari wonɓe fewndo ɗon ɓen no woni e waɗirde no ɓe sikki awa ko non luttirta. Ɓe ronki calculde wonde awa yeeso aroyay no gasa changement waɗa. Maanaa poste on boni, ko golloowo ɗon on bonata. Ɗum hannde nokkeeli buy, hannde ɗum no lorri. Awa ka diina ɗo kadi, ko non ɓe faalaa waɗirde. Jooni ɓiɓɓe maɓɓe yahii janngoyi e leyɗe Arab, haa waawi winndude defte arti. Ɓe inni, "Naa yo wowlu, naa yo waɗu fus, ko yo on accu ko wonnoo ɗoo ko wona ɗoo. Zaalika jazaa'u zaalimiina, ko yo ɗum luttu. Gayril magduubi alayhim wala laaliina, ko yo en luttu ɗon." Ɗiya leƴƴi luttuɗi, siɓɓe men luttuɓe, jannguɓe arti ɓen fof, ɓe wi'i ɓe waawaa ñakkum, ɓe jonni ɓe almaamiyaagal, ɓe jonni ɓe aduna, ɓe jonnaa, ɓe heɓi jolɗe, ɓe ɓattii ka laamu, ɓe jonnaa laamu, ko kamɓe woni fewjude, kamɓe woni dirisude. Hannde so a yahii ka ligue, a tawataa en ton. So a yahii ka nokkeeli ɗin fof ka fewjetee ton fii diina, naa enen woni fewjude. Honɗum ko mawɓe ɓen jurii, janngoyɓe arti ɓen. Si tawiino hara mawɓe men ɓen, ɓay ɓe janngoyɓe arti ɓen, ɓe ƴettiino ɓe, hiɓe jogii relation ji, hiɓe jogii laamu ngun no teddini, ɓe nawa hino fayɓe amen ɓen. Men watti on e sookeeje ɓe, ko fii diina fewjetee, ko ɓe londandoo men haray men halfinii on ɓe. Sikkuɗon harayno enen en hay gooto alaano wonɗo e fewjude ton. Si en ƴetti misal, fewndo Lansana Konte, walla piiji ɗi laaɓi, fewndo Lansana Konte, imo yiɗunoo mawɓe fulɓe, mo teddini ɓe. Si tawii no mawɓe fulɓe won Alhaji Abdourahmani e waaɓe ɓe woy, ɓe ƴettiino sukaaɓe ɓe inni, "Hey, menen ka ɓe wallitee men ɓee ɗoo, kamɓe kadi ɓe heɓa telen ka diina, ɓe heɓa lowun ton." Haray no hannde école ji franco-arabe ɗi tawata ko laamu ngun darni ɓay no woɗɗo laamu ngun, ko laamu ngun jogii ɗi. Ma section ji ka université, section ji arabe woni ton ɗin, haray no woodi enen kadi wonɓe ton. Haray no ka ligue no woodi wonɓe ton. Haray no ka fewjoreeji goo no woodi wonɓe ton. Ka ambassadeur ɓe no e mari ton. Kono ɓe dari ɓe waɗi, ɓe wi'i ko yen luttu ka wonnoɗen ɗon. Jooni non aduna on, jannde nden waɗanaama mesure, waɗanaama lowe lowe. Sa iwi ɗo e sagaral, a iwi ɗo, a ari haa ɗo ɓe innay, ii, a janngi haa ɗo, niveau ma on ko ɗo fewndi. Primaire no woodi, collège no woodi, lycée no woodi, université no woodi, e master no woodi, doctorat no woodi. Ka jannguɗaa haa ɗo, ɓe seedi, hino seedee on, o janngi haa ɗo. Jooni non ko ɓe faalaa ka won taalibaaɓe, ɓe anndaaka ko jogii kon ko jeru. E ko taalibaaɓe men ɓen ni, ko honto ɓe niveau maɓɓe, niveau honto ɓe fewni? Alaa ko hollata, alaa ko anndata. Jooni non ganndal ngal gasirtaa non, aduna on gasirtaa non. Ko ɓe anndo embere hii, ko a taalibaajo hii, ko a taalibaajo niveau honto? Honto fewndiɗaa e ganndal maa ngal? Naa ko, hee, ɓe ko maayo dey, ko kumbaluɓe ni, ɗum alaa jooni, ɗum ko sama kala non. Ɗum ko fanni e Fuuta. Hay si ko Konaakiri arɗaa ɗo, ma yeeto ɓe, a tawi ɗum gastaa few, lanndete ko, ayi, ko lekkol hombo jannguɗaa, ko haa niveau honto wonɗaa? Si ko Fuuta tun non wonɗaa, ko a kummalu, ko a maayo, no geɗɗaa o. Itti e sikke si tawi ko aduna on tumbondiri fii yewtugol fii diina. A ƴetta ɗon taalibaajo mo anndaaka embere muuɗum, mesure ganndal muuɗum, inna jooni représentant en ɗon Lagine, ma représentant en Fuuta ɗon, nokku ka tumbondira l'islam no yewtere ɗon fii l'islam, kono awa onon kon taalibaaɓe ko on kummaluɓe, ko on maayo, seenanee. Gasata. Ay, ɗo janngi jaali kadi jaw jaali min. E fof min, ah, ara e ɗum annike. Jooni non, si tawi no ɓe faala e yaara non, ko yo woɓɓe ƴaw, enen wontiren ɓaawo ton, luttiren ɓaawo. No hulɓinani en, moƴƴi. No maapini. E kadi, si en wattanaali ila ɗum ɗo, wonay ko sakki en e piiji buy, puisque so woni jooni gere hakkunde men ka diina, hannde aduna on, kala ka fii, ka gere diina waɗi ɓe nay ko hakkunde ko intégriste e ɗum ɗo. Annda ko julɓe ɓen fof ɓe konti kamɓe ko intégriste. Woni ko a tijjaaniyankoojo, woni ko a sunniyankoojo, woni ko a ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si a woni mo ko a julɗo, ko imma ko hannde ɓe innete ko a intégriste jo, maa ko janngo. Koko ɓe woni e waɗde, koko piyowi ngi wannoo ga'i ɗin tati, ɓaleeri ndin e ndaneeri ndin e mboɗeeri ndin. Ngi tawi ngi waawataa yandude e majji ɗi tati non nde wootere, ngi wara. Si ɗi jiwnii ngi, ɗi waray ngi. Ngi waɗi pilan, ngi acci mi ñaamira gootum gootum. Ngi yiidi e ɓaleeri ndin e mboɗeeri ndin, ngi ni ndaara ndi ndaneeri ɗo, ndi ɗo sonjo waɗay haa min anndita on. Ka wonno o min annditay on. Jooni ko watton accide lan e ndi mi mula ndi ɗo, haray no on hettike. Ɗi inni ko goonga nani. Si ndi no rawni, ko ka wonnen ka manni o haray no, haray en yi'o. Ngi ñaami ngi ni. Ƴawoy haa ngi innoy ɓaleeri ndin, ngi noddi ɓaleeri ndin, ngi inni, "Hee, min watti yiide kadi mboɗeeri ga. Min watti ndi haynaade. Mi moƴƴanaama. Accu mi ñaama ndi." Inni, "Awa." Ngi ñaami ndin ɗon. Ngi ƴawoy haa ngi wela, ngi ari, ngi ndaari ɓaleeri ndin. Ngi inni, "Haa jooni non kadi ɗo tun lutti koy." O wi'i, "Na hannde ñaamuɗaa mi. Ko ñande ñaamuɗaa ndaneeri ndin, ko nden ñande ñaamuɗaa mi." Ko non ɓe woni e waɗirde, kono yimɓe julɓe ɓen hannde ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, haqqille maɓɓe ɗen ɓe faamataa. Ko mo bee no hiwde teddungal muuɗum nder wonngal ɗon ngal, annda ko, yani ko huunde, ko jolokowol. Na yo luttu e ma an tun. E to hara ko yo kontin, l'islam on ko yo kontin, do l'islam en ko yo kontin. Wota sakko, faddoɗaa, raɗoɗaa, pottinaa fii an, fii ma an, fii ngurndan ma an, e teddungal maaɗa an ngal ɗoo. Ɓay ngal luttataa ma e ñande goo. Donc, ɗoo, ko ɗoo mawɓe ɓen, ko ɗoo mawɓe ɓen ɓe falji. En tori Allah yo Allah hollu ɓe wonde ko faljere nii, o walla ɓe kadi ɓe rectifié o. E ɓe wonɓe sakkaade, wonɓe e buumaade ɓen, no ɗuuɗi goy. E ko ɓuri fayda, ɓuri ɗuuɗude kon ka cuuɗi gannde, ko ɓen ɓuri wonde e sakkaade e sunna on, tigi on. Buumagol ngol, maa gollitirgol sunna on. Ɓay kamɓe felliti kamɓe, alaa ko lutti ko ɓe anndaali. Jooni rewɓe, jiwɓe no ɗoo no heɓude fattu aggindira. Min miɗo anndi ka jiwo heɓi tato fattu, ko nduuɓu sewun kun alaa fiira kadi kun gaynina hoore mun hay dépense woni mo heɓinde ɓe, hiɓe ɓen ɗon fow. Kanko jiwo on mo wondi e mawɓe makko ɓen, e ɓen ɓiɓɓe fattuɓe ɗon ka suudu, hiɓe fagga ɗon. Gooto alaa e nande hay huunde haala. Miɗo anndi ka woni, wallahi. Ɗum ɗo na problème. Ko homɓe nanɗen ɗo jiwɓe no raɗa, no yaltina fii no heɓi fattu, maa no yahi waaloy amoyde, maa no ɓorni conci wirtereeji, maa no moori naate, maa no waɗi ko harmi? Ɓen alaa kay ɓittineede, ɓen alaa kay raɗeede, ɓen alaa kay yenneede, ɓen alaa kay saboteede. Kala ka nanɗaa ɗo goɗɗo raɗaama, o ɓiƴaama, o wi'aama menen men, ɓe yaltinii mo e bolonda, ɓe yaltinii mo e ɗum ɗo, ɓe yaltinii mo e huuwondiral, anndu o faala ñentinde Nelaaɗo. Wallahi. No woɗɗo wonɓe yeeyude beere, hara no anndaa ko beere ɓe yeeyata. Ɓe adday ɗum, ɓe adday conteneurji, conteneurji. Ka musidal e ka ressortissant, hiɓe teddinaa, no hiɓɓinaa fii maɓɓe ko seene e sente. Kono si goɗɗo wi'i ɗo ko sunna, ɓe yetto ma ɓe faamondirtaake. Men yaltinii ma ga, men yaltinii ma e huuwondiral amen. He, Alla no muññi. Hara ko neɗɗo joginoo ko, ko Alla jogii, hara no ɗum sertanoo ma neeɓi. Kono Alla kanko acciday ɗon, ko waɗi kanko hawja. Yo ɓeydo ɓe hul Alla. Anndon ɗo mo darike tembete pas hara himo anndi. O wi'i ko Alla wi'i yo waɗe kon wattaake. Hara o yalti diina goy. So ɓay non ɓurɓe ɗon ɓe, ɓe anndaa, ɓe jaɓanaa nganto, ɓe jogii bakkaatu. Ɓe wiyataake ɓe yalti diina, kono ɓe jogii bakkaatu. Ɓee ɗoo mawɓe, raɗiiɓe, ɓiɗɗo mum yaltini, fii mo buumi, ɓee ɗoo ɓe jogii bakkaatu moolnaaɗo. Ɓe haani kamɓe Alla, Alla yo ɓe tuubu ɗoo e ɓe, kamɓe Alla ɓe luttidoyde. Hannde ko haanunoo, si ɓiɗɗo maaɗa, jiwo maaɗa wi'i buumoto, hoorana Alla fayda lewru fow. Hoorana Alla, weltoɗaa. Ka jiwɓe wone waɗde silipuuji tun yalta. Ka rewɓe tawata yahay sagataaɓe ɗiɗo, tato, nayo yanay e muuɗum hara haajaaka hara no welti, arta, sikka marsi. Ka rewɓe wone yeeyirde hoore mum wa ojji bonɗi. No darii ɓorde e 11 heures haa e 3 heures du matin. No darii e laawi no sappo otooje, ko honto fokkotoɗaa kaka yartaa o. Ɗum no woodi hannde, no woodi ka tawata so a yahii, tawi hiɓe weeɓitini ko yo haaldu fotto. Woni terme juutata. Ey, na bisi mi jaɓi. Woɓɓe okkitiray. Wallahi no woodi. Yaw tawoya ɗo, takko Mariya ɗo, ɗo hara yaha ɗon fewndo minuit ma yeeso ɗon seeɗa. Yi'a jiwɓe, tawa ko yaltuɓe e cuuɗi julɓe. Ko woni e waɗde ɗon, ɗum ɗon alaa ka e wowlede fii mum hay fus. Tawa ko debbo buumiiɗo, wiiɗo min miɗo hiwde hoore an, mi yiɗaa hay worɓe janamɓe ɓe ndaarammi. Tawa ko oɗo darete e yaltine, ɗum ɗo aray huunde, ko huunde hawniinde. Aray ɓe inni ka sakkitoode, oɗo jiwo, si tawi no woodi faalaaɗo jombude jiwo buumiiɗo, haray ko fewndiiɗo ka ƴettetee. Haray eɗen jeeja kala tawɓe no hatonjini e fewndo ɗo waɗgol kon, ɓayno ɓe addal contact ji ɗin. Non, non, haray so yiidaama, haray ɓe yiidaama. Awa, gasi, si tawi on tigi ari, o yiila no gasa, o humpitoto jurol ngol. Piiji goo ko waɗirtee ko sabu piiji goo. Hara en tori Alla yo Alla tabintinno en e goonga, tabintinna julɓe fof. Haray battane ngal lanndal ɗo, e suddiiɗo meɗen wonɗo on, wonɓe Suède. Ɗimmu kañum woni ƴetti en charge. Si humpitike en, hendike numéro makko, so mo waawi arde wona e jaajira makko Conakry ga, haray o ƴetti charge makko. O faalaani téléphone makko ni. Ok, haray ko batte lanndal ɗo, suddiiɗo wonɗo Suède, o wi'i si tawi kanko mo ƴetti charge makko, si tawi o waawi hewtude ka jaaja makko ga, o heɓi contact maɓɓe, haray fereeji makko ɗin o ƴetti. Haray ko toroɗon tun, ɓe mawɓe makko, tori Allah yo Allah fewnu ɓe. Allah hollu ɓe goonga. Torike Allah, yo Allah faami yimɓe fof diina. Ɓe ɓe faamaali, yo Allah faamin ɓe diina. Torike Allah, yo Allah yiltu ɓerɗe maɓɓe, ɓernde maɓɓe nden haa ɓe weltano jiwo on, ɓe yiltita mo. O wona ka galle, ɓay naa ko boni o waɗi, naa ko boni o anniyi kadi. O inni wo si tawi woni no sariya no newnani mo waawugol dépensugol on ɗon. Eey, naam, sariya, debbo on lanndii fay, si tawi sariya no newnani mo dépensugol on ɗon, sariya no newnani mo, naa ella, parce que ko mudtahada, ko debbo tampinaaɗo, sonjaaɗo, sabu diina muɗum, fitinaaɗo e diina muɗum. Aray, o sonnaajo ɗo, en weltanike mo, en torike Allah, yo Allah yanño arsike makko on, yo Allah waɗu barke e makko, waɗa barke e durriyaaji makko ɗin, waɗa barke e ngurndan makko ɗan, waɗa ɗum njoddi muɗum aljanna. Yo Allah hebbinan en sifa ɓe, yo Allah hebbinan en yimɓe ittooɓe moneeji ɓen, ittana julɓe ɓittiiɓe ɓen, ittana ɓe mone. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا. Ah, jooni haray fuɗɗagol darsu on ko 13h50, wonande wonɓe yaasi. Connectotooɓe ɓen, 13h50, ko ɗon ɓe fuɗɗotoo connectaade, haray darsu on fuɗɗike, puisque leereeji ɗi 100 giga. Haray ko non kadi enen arooɓe ɓen, wonɓe gaa ɓen, fow ɗo connect.